Санкцисене пула Раҫҫей чикӗ леш енчи чылай компанипе ҫыхӑнӑва татнӑ. Ҫавӑнпа та хамӑр предприятисем мӗн кирлине кунтах туса кӑларма вӗренеҫҫӗ. Паллах, ҫакӑ хӑвӑрт пулмасть, апла пулин те пӗрремӗш ҫитӗнӳсем пур. Шупашкарти вӑйӑмлӑ агрегатсен заводӗнче ҫӗнӗ электротрактор пуҫтарнӑ. Хӑватлӑ машина тӗсӗнчен мӗнпе уйрӑлса тӑрать тата ӑна ӑҫта усӑ курма пулать, Елена Дмитриева корреспондент каласа кӑтартать. Шупашкарти вӑйӑмлӑ агрегатсен заводӗнче халиччен ҫакӑн пек техника туман. Ҫӗнӗ трактор бензинпа мар, электричествӑпа ӗҫлет. Аккумулятор вӑйӗ сакӑр сехете ҫитет. Унтан вара ӑна ҫӗнӗрен авӑрламалла. Ҫакӑ ултӑ сехете яхӑн йышӑнать. Электротрактор дизельпе ӗҫлекен ҫакнашкал техникӑпа танлаштарсан виҫӗ ҫулта пӗр миллион тенкӗ перекетлеме пулӑшать. Трактор шавсӑр пулни те питӗ паха. Унӑн ырӑ енӗсем тата та пур. Ҫак техника экологи тӗлӗшӗнчен таса шутланать. Вӑл ҫут ҫанталӑка сиен кӳмест. Ҫавӑнпа та унпа теплицӑсенче, парксенче, зоопарксенче усӑ курма пулать, теҫҫӗ заводра ӗҫлекенсем. Электротрактор коммуналлӑ тытӑмра тата ял хуҫалӑхӗнче нумай ӗҫ тума пултарать. Сӑмахран, ҫӳп-ҫап шӑлса пуҫтарать, юр тасатать, курӑк ҫулать. Кузовра тӗрлӗ тиев турттарса ҫӳреме те питӗ меллӗ. Чи пысӑк виҫе, тонна ҫурӑ. Кабинӑра пӗр вырӑн кӑна, водитель валли. Заводран пӗлтернӗ тӑрӑх, машинпа ӗҫлеме питӗ ҫӑмӑл. Водителе мӗн кирли йӑлтах ҫумра. Сӑмахран, ҫак информаци дисплейӗ ҫинче машин хӑвӑртлӑхӗ тата заряд мӗн чухлӗ пулни паллӑ. Икӗ педаль, газ тата тормоз. Газ педальне хытӑрах пуссан машин хӑвӑртрах каять. Машин сехетре чи нумаййи 30 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа каять. Ҫитес вӑхӑтра ҫакнашкал техникӑна пӗтӗмпех Раҫҫейри предприятисенче туса кӑларнӑ пайсенчен пуҫтарма палӑртаҫҫӗ заводра. Электричествӑпа ӗҫлекен трактора тӗрӗслемеллӗх хула администрацине парӗҫ. Заводра чикӗ леш енчен кӳрсе килекен техникӑна ылмаштарассипе ӑнӑҫлӑ тӑрӑшаҫҫӗ. Нумай пулмасть, сӑмахран, погрузчиксем кӑларма пуҫланӑ. Халӗ инженерсем ҫак хӑватлӑ машина ӗҫре тӗрӗслеҫҫӗ. Вӑл ахаль техника кӗрсе тухайман, вӑрманлӑ ҫулсемпе ҫӳреме пултарӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Дмитрий Макаров.